dihita saluhutna. Huriani tuhata tapukama parminggota di manogoton martangiang nahohom mahita di bagasan rohatabe. Marende mahita sia buku ende nomor 648 ayat sada ro di ayat tolu jonjong mahita. Bata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah ianggo halak partigori mangulu do binain ni parsihohotna marhar porseaon. Alai anggo dihalak parjahat dangadong hasonangan. Haleluya. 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 Haleluya.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hupangidohami tuho sai lehon matuhami tondi ni hasitongan dohot dame asataka subotohami lomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende ita sian buku ende 712 ayat sada dot ayat tolu. Tatang nihon ma patik ni debata sian 5 Musa 20 sia ayat sia ipi dohamu luhutna jonjong sadarion diadopan ni Jahoba debata munai aka induk muna aka marga muna aka situa muna aka panuturi muna rodi sandok Israel sada-sada atong rak mangidogogo mahita mangulahon patiknya. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian buku ende 688 ayat sada rodi ayat 2. Ayat 2 jongjong mahita. Topoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na sohatu dosan si topan nasa na adong paruhum na tigor na manghumi jolma manisia
Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai. Nang sian pakateon nami no soture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai nator sol-sol bagi do hami nuaeng alani i. Asima roham di hami ale de batanami. Pardenggam basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di perbadiai tu roha nami be. Asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda. Na pinar baga-bagam di akan porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Munsal pe akadolok jalahu mutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat siako jala padan ni hadameoku nasotupa humordit dinna jahoba siasiho hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Marende mahita sian buku ende 230 ayat sada rodi ayat 2. Ibu tona sudehamu di dok Tuhan Yesus. Sai soada
Patangihon mahata ni debata turpuk epistel di hari mingguon sian sada Tesalonika tolu ayat sada ro di ayat 10 tolu tajaha mamar singkat soring. Alana sotar taon hami besi hol nami denggado di rohanami holan hami majolo tading di huta Aten. Gabe husuru hami masih Timoteus angkinami jalan aposoni debata makobason barita nauli nasian Kristus. Asa dipatogu rohamuna jala dipodai hamu marha porseaon. Asa unang diunggilhon aka haporsuoni na deba sian hamu ni diboto hamu do tusido hita dipadiri. Ai di tonga-tonga muna dope hami nunga hulub bahon hami hian tuhamu. Nanaeng masa akka haporsuhon tuhita songon nang masa tutupatar di jolomuna. Di baheni dang tartaona ube gabe husuru nama nakasi haporseo muna ati beha naung diunjuni si pangunjunan ni hamu gabe magopo maon na huholau jahon hami. Alai dungulak si Timoteus tuhami sian hamu denggando di bari tahun tuhami. Haporseon muna doho tolong ni rohamuna akup ni di bari tahun do burjumuna. Marningot hami dohot sihol ni rohamuna neng idon muna hami. Songon hami nama sihol di hami. Di si mata rapul hami marningot hamu ale akadongan di baen haporsea muna. Nang pe di dondoni ragam ni hagogoton dot haporsuhon hami. Ai namangolu mahami nuai anggohot hamu jongjong marojawan di Tuhani. Ai hamoleaton dia matar leo kami tu debata balos ni salut halalas ni roha nahu yala hami di joloni debata nami marningot hamu. Borngin dohotarian lobi sumurung dotang yang nami. Asa anggiat idaun nami bohimuna laos patikos son nami. Iya dong dope hahurangan ni haporseon muna. Alai debata amata sadiri dohot tuhata Yesus mapa boluson laka nami tuhamu. Alai digohi jalalam ditambahi Tuhan nima aholongon ni rohamuna sama hamu. Nang tu saluhut songon holong ni rohan nami dihamu. Laho patoguhon rohamuna gabe sohasurahan marhabadiaon di jolo ni debata amata dinaroi tu hata Yesus rap dohot salut akana badiana. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marende mahita sia bukende nomor 220 walu ayat sada rodi ayat 2 jongjong mahita.
idakon maha porsea otai songon na hinatidakon ni dongata na saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabian sianton di porbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halat na mangolu do na mate. Au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akka na badia dohot dia sasani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate dohot dia ngolon na sora sudah. Amin. Tabege matik ting di minggu ta sadarion. Tabigema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Aparjolo. Guarni minggu sadarion ima minggu paduahon dung trinitatis dohot topik satia mangihuton dohot makobasi Tuhan. Sada raja-raja sapulusia ayat 15 sahatu 20 sada. Paduahon. Pelean amplop gotilon dohot tahun transformasi 2025. Sadarion minggu tanggal 20 Juni 2025 tapasaha mapelean amplop tu kebutuhan akka ulaun ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun transformasi HKBP tahun 2025. Tapasaha mai ditiki marsi jalangan di paradedo ingananna di labung ni pitu haruar. Patuluhon padidion nabadia sadarion minggu tanggal 20 Juni 2025 di parmingguan pukul sia 30 bahasa Batak dung pelean paduahon di patupa do di huriaon sakramen padidion nabadia 24 halak danak 2 bawah 2 buru sian 4 keluarga. Daftar nama ada di lembaran warta. Papaton acara pangapulion sadarion minggu tanggal 20 Juni 2025 dung sidung parmingguan pukul sia 30 wib di patupa do pangapulion sian huria tu keluarga Nyonya B Manalu Dwi Antoro maringanan di gedung gereja alani pinangido matu sudehita laho maddohotisa. Palimahon pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2025 tahun 2026 pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Prapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2025 2026 turuas nanaing merdaftar gabe peserta marupahon ruas ni huria nasae pasidukon sekolah minggu dohot mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat tardidi akte lahir jala di pasaha matu situawik jala di pasaha matu situawik nabe paling labat sadarion minggu 20 Juni 2025 jala sadarion minggu 20 Juni 2025 dung sidung parmingguan arian dohot acara pangapulion
naing patupaod do pertemuan calon perguru malua tahun ajaran 2025 tahun 2026 rap natoras dohot pangajar. Tikion nungatar surat 10 halak. Onom. Jadwal ibadah tengah minggu. Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Papituhon, pertangyangan week. Di hari Selasa tanggal 1 Juli 2025 mamuka pukul 10.30 WIB patupaot tado pertangyangan week di Wiksada di tuan rumahi keluarga Pena Pitupulu Boru Sihaloho di GSG. Wiktolu di tuan rumahi keluarga Parhalado Wiktolu Maringanan di konsistori. Wik 5 di tuan rumahi keluarga H. Simajutak Boru Manalu di Jalan Timbul Opat H Blok H nomor 8 Kapling DKI Cipedak Jagakarsa. Rap mahita madohoti pertanyangani secara khusus ruas ni Wiksada Wiktolu dohot Wik 5 Pawaluhon permingguan keluarga. Di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Patupado Parmingguan Keluarga di Manogot Marbahasa Indonesia pukul 7 WIB di Arian Marbahasa Batak pukul 10 WIB Rap Hudul Marsa Keluarga Jalaboido Patubegehon Edde puji-pujian Marumakon vokal grup sekeluargai Jala Tapabotohon Matu Parhalado Laos disima tapasahat amplop pelea bulanan manang tahunan di parade do amplop. Jala hubbar tu hasil pembekalan Parhalado Senin sampai Selasa tanggal 12 sampai 13 Mei 2025 taringot tu peningkatan pelayanan melalui keterlibatan keluarga di bagasan permingguan keluarga Manogot Dohot Arian khususnya di Pakobasan hari tahun dohot kolektan, maka di permingguan keluarga bulan Juli tugas Pakobason naeng di Hanguluhon sian week 5. Sia tim 2 sapaat. Sesuai dengan hasil pembekalan Parhalado Senin sampai Selasa tanggal 12 sampai 13 Mei 2025 dan hasil sermon Parhalado Jumat 20 Juni 2025 untuk mendukung pelayanan doa di HKBP Mampang Perapatan telah dibentuk tim doa syafaat yang akan dipimpin oleh pendeta. Tim ini akan mendoakan semua warga jemaat yang membutuhkan topangan doa. Untuk itu jika ada warga jemaat yang ingin didoakan dapat menghubungi Nyonya Situa Tobing Oli Boru Tauruk, Nyonya Silitonga Lisa Boru Tobing, atau kepada petugas-petugas penerima jemaat dan bisa mengisi formulir dan meletakkan di amplop yang disediakan di kotak dekat pintu masuk. Pasak puluhan, Pasak Bajar Gotilon dohot tahun transformasi. Dalam rangka mendukung kegiatan Gotilon dan tahun transformasi akan diadakan penggalangan dana dan bentuk bajar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jadwal bajar terlampir dalam warta. Pasap Pulu Sadahon, retreat remaja HKBP Mampang Perapatan. Di hari Selasa sampai Kamis tanggal 1 tanggal 3 Juli 2025 maringanan di Pondok Remaja PGI Cisarua naik Patupaudo retreat remaja HKBP Mampang Perapatan dengan biaya kontribusi 150.000 per anak. Naniuluhon ni amang pendeta Robert S. Pandiangan MTH, dohot inang pendeta Suryani Ida Sihite STH. Pinabotohon tusude remaja asa madohoti kegiatani
dohot mendaftarkan diri marhite link nang disediahon. Jala menghubungi panitia parli silalahi borhat sian gereja di hari Selasa tanggal 1 Juli 2025 pukul 7.30. Tikion nunga tersurat 30 sia peserta. 12. Kunjungan gerejawi Ina Deborah di hari Sabtu 1 Minggu tanggal 12 Juli 2025 Ina Deborah HKBP Mampang Perapatan naing patupahon kunjungan gerejani tu HKBP Cirebon distrik 18 Jaberteng DIY pinabotohon tu sude Ina Deborah asa madohoti kegiatan on dohot mendaftarkan diri melalui Nyonya Manulang Inang Doris Borusibolon. Tatangyak koma asa di bagasan hahipason borhat dohot mulak. Pasapulu toluhon. Pertemuan keluarga muda. Di hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 pukul 10 pagi naing di Patupado pertemuan keluarga muda usia pernikahan 1 tahun 10 tahun maringanan di GSG pinabotohon tusude keluarga muda di Mampang Perapatan Asaria Madohotisa Pasap Pulau Paton. Seminar transformasi lansia dalam rangka menyambut perayaan lansia HKBP Mampang Perapatan tahun 2025 maka pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 pukul 12 WIB akan dilaksanakan salah satu rangkaian kegiatan dari perayaan yaitu seminar transformasi lansia dengan topik memperkuat nilai transformasi dalam diri lansia dan di tengah-tengah keluarga, gereja dan adat bertempat di gedung serbaguna. Diberitahukan kepada seluruh lansia untuk dapat mengikuti kegiatan ini dan dapat mendaftar melalui panitia Nyonya Napitupulu Inang S. Burmanurung atau Amang Budiman Silalahi. 15. Ruas Namar Sahid. Tabuamma di bagasat tangyakta akka ruas Namar Sahid. Atani debata. Pasaha madalam mutu Jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. Nomor 16 namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriatna nama ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata di tanganna siamuddo gajang ni umur jala dia birangna do hamoraod dohot hamuliaon. Puda tulu ayat 16. Nomor 17 nomor ulang tahun pardongan Saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon turuas ni huriatta nama ulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa sada Petrus 4 ayat 2. Nomor 10 lalu parhepengon terlampir akapelean hamuliateon dohot na asing nasujinaha ditiktingon taidama diharotas acara nadong dihitabe. Songonima tikting ni uriatta di bagasat saminggon tuhat tama mamasu-masu. Marende hita sian buku ende 475 ayat sada sambil papungu pelean. Sota
soon ho namano guno guau tunason ang soon ho say marguru atuho say marguru atuho Otong ihukonoku Yesus di panguluan Iton ho hamatea Lahumo potong dikit Asama sukamanea Tohapna sumurungi Say marguru atuho Say marguru atuho Ototong ihutonoku Yesus di panguluan Say gigit tumarmanan akan biru-biru roh Yesus kok dihorohaku saya hihutonoku saya hihutonoku saya hihutonoku Yesus kok dihorohaku saya hihutonoku Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amen. Horas madita sudi akka manginang. Lumubi ma natoras nama buat terdidi ianak konasida di bagasa tikyon. Horas dia manginang. Taparadi marohata akka amang inang laho tumangihon sian hatan itu hatta natar surat di sada raja-raja biddu 10 sia mamuka sian ayat 15 sahat ro di ayat 20 sada hujahama di tonga-tongata alai ninna jahuba ma tuibana mulak maho tu dalam muhian tukan Damaskus laho maho tusi jala miahi si Hasael bahen raja gumonggom Aram miahi doho si Jehu anak ni si Nimsi bahen raja gumonggom Israel miahi doho si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahen panurirang sikatmu. Jadi manang ise nama lua siap podang ni si Hasael ikomate bunuon ni si Jehu mai. Jala manang ise nama lua siap podang ni si Jehu ikomate bunuon ni si Elisa mai. Aku ni tinggal dopeku bahen di Israel 7.000 halak. Saluhu nai akan naso mangalopi uluni tot namar sobat tubal.
dohot nasodung mangumma ibana. Dungi mardalam masih Elia siani, gabe jupaksa si Elisa, anak ni si Sapat, tongon maninggal ibana, do 12 pasak korbo di Julona. Ibana sadiri mangolat-olat pasang napa 12 honi. Dungi didapat to si Elia ma ibana, laos dilikupon sape-sapena tu ibana. Dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi, jala marlujung mangihutos si Elia di dokma. Waloas au jolo mangumma damang do dainang, asa huihutok ko. Dunginin na si Elia ma tu ibana. Laho maho mulak, ayahado na hubahet tuho, dungi mulak maibana siya labungna, jala dibuat sapasang horbo, laos dipotongi doi, ula-ula ni horbo ido, dipakai marmasak juhuti, jala dilehon panganon yakana posona. Dungi borhat maibana mangihuton si Elia gabe parhaladona. Olat ni ido sahatna. Huria na kinakulongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Di almana ni huriata di jauhodo pabua odolan ni jamita sadarion ima manaringoti hasatiaon. Satia mangihuton dohot makubasi Tuhani. Alay akamang inang ulo tabering dison nuaeng na parjulo taida di bagasan hamaulon, di bagasan pergumulan, di bagasan gudang ni akabuban, bahkan mungkin do akaholso, songonido torop zolma di tonga-tonga ni nguluta nuaeng. Nagudangan holsoni dongan. Sipata gabe sahat dosong perdohan yakka pelawaki ate. Ay sasitong na masisakui sahit na bidu hitawon nuaengin na. Ala ni gudang yakka holsona, ala ni gudang yakka arsakna. Adong do arsak namar perdumuan may tu akka sinamot, akka hepeng namar perdumuan tu ekonomi. Adong diba marukil, adok kolsona marperdumua tu akka parsikolaan ni ianak konna. Namaol diba selesai sikola, songoni ngadabok niyan alek kotong muse hepeng dope ninna. Sa tu pare anak konon di bidang na asing dope. Lugudang dokka holso ni dongata colma. Molo mamerek tu sihita akka amang inang ahado nanaing dohonotta. Alani denggad dorat tabering jo ahado naniadopan ni si Elia sebagai panurirang, sebagai naposo ni debata. Jala si ingototta sada halak panurirang manang nabi naboy dohonotta dilehod debatado huaso nabalga tu ibana. Ai buido ibana maralo dohot akka dewa bal sedemikian rupa. Ala taboto hati hai Raja Ahab, raja na marhuaso di pertikian nasida ngadi pengaruhi istrina si Isabel dakala Israel alai laos dibuang mado akka porsion nahian terpengaruh masih Ahab gabi gudang ma akka namar sobba tu debata bal sedemikian rupa dakolam marsobba alai ngadohok musedo mangumma idok alani muruk do debata marnidasa alai tampil do disuruh debata do Elia laho manaluhon saluhu naka debata bal monang do
Berarti mulu sian prestasi, sian hasil. Wah hebat amang dan inang. Tetapi pada waktu yang bersama atau pudo musero isebel madok. Anggoho ikon pusao kudoho. Anggoho ikon lilio kudoho. Dang marhasonangak ko di ingananon. Alanido akka manginang. Perjulu di pabua dihita. Dang nadatajahanak adoraksoi. Ikol litum majuibana sian inganan nai. Ikol lawi bana mana di kuningan nai. Kita bayangkan amang dan inang harus meninggalkan daerahnya sedemikian rupa atau tempatnya sedemikian rupa. Gabe didok ma di pabua di son. Taida jo akamang di ayat 4. Ayat 4. Adorang so natajahanak kidui. Alai merdalam maanggo ibana. Ilia tuhalongonan. Sadari merdalan dauna. Dung sahat tusi hudul ma ibana marlinggom linggom dibonani sada hau tada tada laos mangidohon mati hosana ninnama nungai sae ali jahuba buat nama tagonan hosaki ai apala dumingkan au marrohasian akka dopung bere kita akamang ikum merlinggum di hau tada tada itad dahamu do tehe tada tada amang inang dang berate au pe hola di tidak dana do hiya huingot tada tada alai tada tada sada hau nak keras punya duri sedemikian rupa dak tertiup nonon apalagi sahat tuaka ranting jala olo do merdebu di beon akka daun nyo ranting nyon jala marsuga doi alai kudisi meibana marlinggum bah ai wasa ko pola songoni imoratu budi rohatta ena suruh kau na asing pasti do dong ra alai ni dalanan ni si Elia dangadong pas untuk marlinggum alai laos buah-buah doi manang laos manggebarhot doi amang inang bahwa kehidupan ni si Elia gudang akka suga, gudang akka duri sedemikian rupa. Sampai begi hita mapardohan nai buat mahosakku, ya hulahi nungai sae ali jahuba sudahlah ini bana tu debata buat nama tagonan hosaki amang jotahe alai tu ini do tu batai ote buat ma hosaki bohamolo songo si Judas gabe ibana sadiri do ya mengakhiri hidupna nah alai od di pasaha ibana buat ne ma hosaki ale Tuhan datuk tumago nausian akka daupung inna alai taidama amang dan inang. Dan ini yang menjadi perhatian dan yang akan kita teladani dan terus kita hidupi ke depan amang dan inang. Ahameitahe. Tung disuruh debatado naposona sedemikian rupa. Patol hasut tu ibana. Di bagasan labok ni roha hehe mako. Mangan. Halai sungna humusur ibana. Di daibana pihak tukan uluna adok sagu-sagu nagi noreng sada guci marisiai dia. Wah ternyata Tuhan mau menyediakan mempersiapkan yang dibutuhkan orang yang menderita, orang yang punya duri-duri, orang yang mempunyai suga-suga di bagasan nguluna amang dan inang. Syukur dia menyerahkan dirinya kepada Tuhan, bahkan nyawanya juga dia serahkan kepada Tuhan. Tapi pada saat itu juga Tuhan mengutus utusannya membangunkan pahehehon aledak kolap pahehehon mangan ninna rupane. Wah, gawe mergugu meibana sianimu se merdalat duibana sampai 40 hari 40 borngin baru sahak matu horep ima adong gua napina buana naking namasa dison naung tajaha naking
naung tatangihon naking. Aha ipolana akka amang inang. Na perculu didok di bagasal liang do ibana. Paduahon di pabua disipe tongdo di pasahat ibana isi ni rohana. Nama bain ibana songon nak kesal, songon nama bain ibana adong sesuatu pergumulan berat. Aisyah sada au nama. Wah, dari sekian banyak orang Israel sasada ibana nama. Amang inang, holani memang nasubui wirai berau ni bata ibana me ise do akadongan non waing ise do naso dongan. Hape ternyata aduk sedia naik di debata naporsea tu ibana. Manang naporsea tu debata nagabedongan ni si Elia. Ada 8 saya buat ya. 7.000 orang. Ahado mabahen subui di bereng si Elia akka amang inang. Si 7.000 halak naporsea tu debata manang dongan ni si Elia pada saat i. Tetudo honot tado alani borat ni pergumulan nai alani hatsi ni si tahunan nai si patangamaul ibana mengidentifikasi siapakah ini orang yang menyembah berhala Baal, siapakah ini diantara ini yang setia menyembah Yahweh. Alai rode batamandok 7.000 halak nari adong dodongan. Amang inang kita juga sering merasa seperti itu di tengah-tengah keramaian, apalagi di tonga-tonga ni nama jemuk songon namasa di kota nata ingani, kota na maju, kota ta ngadigowar smart city. Dak polai ko makatai pehita do akadongan alay ngagudang fasilitas na disediakan holan mamake. Berarti komunikasi dak pola do ngabe sedemikian rupa. Dan ini sering membuat kita sepertinya kesepian di tengah-tengah keramaian. Torop do jolma alai dangadong interaksi, dangadong pakatayun. Tapi hakikat ni hazol maut akamanginang harus ada interaksi. Manusia itu dicipta Tuhan adalah manusia sosial, manusia yang harus punya pergaulan, manusia yang punya dongan. Aledang boy wedi tadaibana isedo donganna di situasi na adong buban na masa tibana. Ale mauliate ma akamangate inang rotu hatte pos roham adong do 7.000 halak naina persea diau. Dan yang seperti ini perlu kita dengar dari Tuhan kita amang dan inang. Masih ada saudara kita, masih ada teman kita yang seiman, masih ada teman sepergumulan kita. Dan untuk itu, olomah kita membuka diri untuk bersahabat. Olomah kita membuka diri dalam komunitas. Komunitas yang baik tentunya. Mersaur. Saya hingot do adok sada huriat taname me amang. Motto ni huriau songonon, olo ditadda. Ngata tusia teh, olo ditadda. Olo manadda. Wah, hebat itu. Singkat tapi maknanya sangat dalam. Olo ditadda berarti membuka diri untuk dikenal oleh orang lain, sesama kita. Olo manadda, saya juga harus aktif mengenal. Amang disinyalir banyak warga kita sekarang warga Kristen di tengah-tengah ni masyarakat na maju na modern kehilangan dongan na olo mana daibana dengan baik. Kehilangan dongan na bui mengenal ibana dengan baik. Dan untuk itulah kita perlu juga membina kedekatan kita dengan sesama warga Kristen amang. Warga na saha porsiaon di tonga-tonga ni ngulut taon. Namangihut aka amang inang taida sian na ro tu si Elia sian debata.
ahado di bae muse dung di pabotohon rupani tu ibana nasoholan ibana di tonga-tongani kehidupane na arga ima dang dioloi de bata padohan anak kibuak mahosakku au dibuak hosana bohado amang inang jalahi tapi olor sepatuhani ya arung dohe bigi hamu teh edde aleon salah dong gedio mangutonau dangi horak dak pas rupani tu halak Kristen sita konau begu buat tonau ali porhas bah sita konau ali begu buat tonau ali porhas itadamu do porhas dang porkas marbeda do porhas ima kilat petir silam itu deh cecak ini ido porhas jabayak kok kita mamolotu tu dia nak serahkan ibadah diri nai sitak konau ale begu buat tonau ale silam atau porhas bah hebat do porhas ate pamati hojol makan ai juk do tabigi molo mengula di sawah-sawah musim hujan atau musim-musim gerimis mepasrai trolo do sedikit rupa petirro aledang ya alaki mengula sum cep tormatero kan iya atau do memang alai sotung olo hitam mandok songonya tiak kamanginang unang nak perupani songon namuruk hita di bagasar rohatta adong purgumulat tanawara unang tadok kositak konawale bigu basotung rono bigu na merdalak kita rupani merdalan ya adong bigu rupani si takok kita si bajai duksa rupani bahasa mati au Tuhan ningon ai ho do mandok si takkono bigu hape dong bigu disi in alai takas do tutu hatai molo petung adong boban na bora akka amang inang Elia madok kebuat mahosakku Tuhanin na alai daktor dibuat Tuhani khosana alai ahado dilewat tu si Elia tugas baru jadi merek kita ma amang inang molo adok kol sotta adong naborak tahilala ternyata Tuhan telah mengubati lahu mengapuli kita dak pitor di pasok ya alai bereng dah Elia adong maulau munai baru ahamai tahe didok asa ibana lahu mengurapi mamiahi tulu halak didok dison dak tanggung akka amang zala dak orang-orang biasa alai nanaing diurapi atau dimiahi oleh Elia adalah dua raja jala sada panurirang na perjulu didok ya nanaing si miahanna ima si Hasail laho gumonggom Aram dungi muse si Jehu laho manggonggom Israel miahima nasida alai napatuluhon didok muse si Elisa di anak nisi sapat ya anak nisi sapat asa di miahi jala taboto takas di ayat namangihut ia si Elisaon dang tanggung halak nak kamanginang 12 pasang korbo sedang meninggal puna nasida di tinggalan na pas 12 homma si Elisa berarti yang 11 lagi adong do karyawan adong do akana pesona wah molopola amang 12 tinggala ya sada tinggala piga horbo tahe biasana akka manginang mabonon 2 ya 2 berarti horbo adong 24 adok korbo tadu ploba amang hinang adong ya dak korbo betok sonari mungkin ahado moren do tahe noeng natawi moren 12 kita damu do moren teh manginang pasti ditanda
ala ina man waingate ya ahad goryon sada bisnis na lagi tren nuengokan ya taksi itu teh taksi mobil rental nenei na elektriki itu kan 12. Alai neneng dohonon di son amanginang Elisa itu ternyata bukan orang biasa molo di ekonomi. Dia adalah orang yang punya kekayaan sedemikian rupa. Jala molo doho pibana atau turap doho paninggalai huhu doi mengomando aka karyawannya. Berarti dia juga adalah seorang pemimpin. Tapi dia yang dipilih oleh Tuhan menjadi pengganti daripada Elia. Proses sedemikian rupa langsung digatele na parjolo nak kidimiahi itor dilakop podo jubah sebagai tanda bahwa dia diurapi sedemikian rupa. Baru makataima asaro si Elisa mangihuton si Elia sedemikian rupa. Olo do si Elia alai si Elisa alai do ibana mula joao di luas do mulak ibana alai di sima musetaida pitor dibuat do tinggalan king dipotongi tinggalai dungi dipotong mamusai do horbona dua nama narik tinggalon laos tinggalai do sedemikian rupa ibaen merhudo teh guarna istilah namolo dihita kamangi mangaloppa mermasak alai dilehom matuaka naposona amang inang molohugo barhoni ahadona naing dohonon. Ternyata dia sangat terbuka di posisinya di ulauna sedemikian rupa ketika dia dipanggil dia juga mau sedemikian rupa mengikut Elia, tetapi dia juga perlakukan sedemikian baiknya baik kepada keluarganya juga kepada karyawannya. Sian bagian nina adong di ibanaido kekayaan nai laus ido di benibana ya manggalang akka karyawanna manggalang tetu nang akadongan sahutana pe lalu dia mengikut. Ay sayang may los korbo paninggalanai di bain. Wah saya juga amang inang terliling duau bergumul soali. Ba ula-ula nai apa yang telah dipakainya selama ini, tapi itu yang dikorbankan menjadi makanan untuk orang banyak. Alai mau lihat ma adong sada referensi nama cedenggaku bigi songonon. Itulah cara untuk Elisa. Dengan kesungguhan hati mau mengikut sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Tuhan melalui Elia. Dan mula berohana tu pekerjaan lama. Diputus pekerjaan lama nibana karena dia mau mengikut sebagaimana yang dikatakan oleh Elia. Belgani rohanaiya tiamang inang dang mula biau tulau kuhian alai terus mengikut. Lehonok ku maguguk, lehonok ku masudi nang pikirakku mengikut dan melakukan apa yang Tuhan lakukan manang katakan kepada dia. Amang dan inang inilah yang mau kita juga pahami ketika dikatakan setia mengikuti dan melayani Tuhan. Kesetiaan hujahad di dua bahasa nak berdekatan tentu sumberna nang tuhita yaitu ima bahasa Ibrani didok heset, di bahasa Arab didok wafa. Kenapa saya ambil bahasa Arab? Karena bahasa Melayu itu banyak akarnya dari bahasa Arab. Ya, dua kata ini, heset, Heber yang kita pakai dalam Alkitab, wafa itu bahasa Arab, bahasa yang biasa tentu kita kenal melalui bahasa Melayu. Iman atau terjemahkan setia. Artina odo amang, loyalitas. Berarti loyal. Loyal itu adalah kerelaan hati untuk melakukan dengan baik. Komitmen. Komitmen ngajuk jotot
tahu namang komit ini merupakan tekad. Kalau saya sudah menerimanya harus komit. Dan ini sekarang amang inang yang disegarkan ulang melalui tahun transformasi di HKBP. Godang akka jajita, godang akka padatta. Amang inang tokin nai marpadat doha muna te. Orang tua ni nama buan yanakko terdidi. Pada muna tahe. Padan mendidik yanakon. Padan mabuan yanakko tu gereja. Ya alai tataringoti dotong ditiki konselik kita. 4 peran orang tua kepada anak. Yang satu adalah pemelihara, mempersiapkan kebutuhan fisiknya anak-anak supaya bertumbuh. Yang kedua, peran orang tua itu adalah imam dalam keluarga. Ya, menguluh pertangyangan di rumah tangga. Asa biasa akaya anak kotai mengulu di bagasan ya spiritualitas Kristiani. Yang ketiga, orang tua adalah guru, pendidik, mengajarkan pokok-pokok kekristenan di tonga-tonga ni keluarga. Alai na opat tumma anggos si hol ni rohanya kanak kotai yang menggudang nodison ahametahe sebagai sahabat. Ayo si puninangi tiana sahabat ini. Ido tenang. Sahabat. Ale-ale iko boido orang tua ale-ale tu anak konna. Ale-ale taboto do tiak kamang tempat curahan hati dongam masih sukunan dengan baik. Jaji muna don amangate inang. Sotung diose hamu ikut setia hamu ate. Sotung adong yanak kotai so diajari hamu. Sotung adong akka yanak kotai dang didongani hamu makata-hatai. Sahabat do hamu tu yanak kotai. Ikon ajar hono muna hatani debata. Iko bono mu nang tu gereja. Amang dan inang setia loyal, komit ya. Kemudian kesetiaan dalam relasi atau hubungan juga dalam janji. Itulah pengertian pemahaman setia itu. Oleh karenanya setia mengikuti dan melayani Tuhan. Kesetiaan sudah dinyatakan oleh Elia dalam tugasnya. Dan kesetiaan melayani pun walaupun sudah banyak bebannya. Tapi ketika disuruh Tuhan dengan tugas yang baru, dia mau untuk melakukannya. Amang, molo siap Tuhan taido mardapo-dapo akaulaon, las marohatta. Ai pasti pasu-pason na dohita saluhuna. Setia mahita, lahong mengikut Tuhan, serta melayani Tuhan. Amin, martangi yang mahita. Mauliat madiho ali di bata ama nami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Allah di paingot hodo kami di bagasan sadarion. Asa setia kami mangihuton makubasi ho. Dileo kodo gobarna arga sian na posom na julu. Molo pe gudang akka parukilon. Jala kami pe sayadong dok kabuban. Di tongani ngulu nami apalagi mangulu di Jakarta na ribur. Di Jakarta kota modern, kota na digoar smart city. Ali Tuhan sipata tutu olo do kami songon tadiang na hapulua di tonga-tonga ni natorop. Merasa kesepian. Hape torok do na humaliang niba. Persaingan yang tinggi. Target kerja yang tinggi yang harus dicapai. Ali Tuhan unang luas sami madili. Molo pe merhui songon Elia. Tua dopamu mahami merhui ali Tuhan. Tua dopamu mahami mengeluh. Ai totong do diramotiho. Diliokodo akka ulaw na ding gamuse ulaw. Manurson akka ulaw na mangihu. Mauliate madiho Tuhan say pargugui mahami saluhuna. Hupasahat taming ulu nami saminggon ali Tuhan tutangamu ramang denri samosir. Songonido inang nyonya silalahi buru gruning. Amang situa Agustinus simajutak. Do yanak konami Maria Utajulu na marubah dalan sebagian di pemulihan. Tuhan, saya patu gurohana sida makirim tuho.
Jala pasu-pasu manasida jama pamatang nasida le Tuhan. Nang aka oba nasida pe pasu-pasu mga leon hamalumon di nasida be. Ali Tuhan huingot hami akadongan namin na marulang tao sa minggu na roon 7 10 sada halak songoni na berulang tahun pernikahan 2 rumah tangga. Pasu-pasu manasida le Tuhan. Dilas ni roha pertambahan hitungan tahun. Asalam maruduk ni roha. Jala pos rohanami tabbaamu akka ari-ari ning ngulu nasida tujulu. Baik sebagai pribadi sondok rumah tangga, asa totong nasida di bagasan las ni roha. Mauliate ma Tuhan, akka kegiatan nami sadariope baik kegiatan sosial. Saya homale Tuhan nama ngajari margugui hok kami mangulahoni ulaon hasangapon di goarmo. Pinuji maho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditiki maridehita tapasahat ma piliata. Sahat mahita tu padidion nabadia. Itiki maredehita jongjong maanon na toras na mabuan ianakot terdidi di nganan nasida. Nain terdiri, dopo
martangiang mahita, ali aman nami na di banua gijang, narodo kami tujulum mabuan akka danahon, say asima roham, jalo manasida gabe anak komu, pasu-pasu jala pergugui manasida, mangeahi hanguluan sogot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu akka dongan nama buan danak sididion sadarion, tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat portibion nin nama dok akka sisiana, podai hamu masaluhu bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama doho anak doho tod di porbadia, azari hamu manasida mengaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingok ma, sai dong anakku do hamu ganupari, rasi rasa ro azal ni hasianganon, manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguduan, alai naso porsea kona uhum subut. Tangihok kamu ma dohok hata ni debata na tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buan danak tu Tuhan Yesus asa di jama, alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus i suguma rohana di dokma, luasamu ma akka danahi rotu au, unang orai hamu nasida, ai di akka sisongonido karajaun ni debata, na tutudo na hudohot tuhamu, manang isepe anggo sosongo danak ibana majalo harajaun ni debata, dang bongot ibana tusi, dungi di haul ma akka danahi, dia pehom ma tangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor siautai rap mahamuna nawalu madok. Au porsea atong alusihamu majolo hata na husukut tonon parjolo di pangiduhamu nuaing didion akada danahon tubagasan ni na hina prosya amuna alusna beha na olodohamu mamudai anak pemunaon asa diboto jala di huton nasida hata ni debata alusna patuluhon na olodohamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gebe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti pad didion na badiai Roma sasa keluarga tujulo hudul majo na asing paimahon. Tak perlu be kok lagi ada mabuat pegang aja lagi ya pegang sini
Ale Axelo Immanuel Gabe Sigalingging. Hudi di mau tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di Purbadia. Amin. Sakira mo Tuhan di bata ama hudi awang tu rajon na rodi saliling nililing na. Amin. Siapa namanya ya? Siapa? Gwen, ya. Gwen Carlisa Adriela Marbun. Kubaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Amin. Tuhan memberkatimu ketika engkau masuk dalam kerajaan hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Ali Arka Christopher Silalahi Udi mau tu bagasan gor de bata ama do tu bagasan gorni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gori to di Purbadia. Amin. Sadira mo ti Tuhan de bata ama hudi bongon to rajan na rodi saliling nililing na. Amin. Agata. Ali Agata Evanora situmorang hudi di maho tu bagasan gor de bata ama do tu bagasan gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gor to di Purbadia. Amin. Sadira moti Tuhan de bata ama ho diha bongot tu rajon na rodis saliling-liling. Amin. Orang tua yang baru bawa baptis jongjong mahamu. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasahat hami akadak dana ho tuho. Jala di jakokodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tukuria ni halak Kristen nasida di tanoon gabe jala gabe panean di hanguluan nasa liling ni liling na asima roham doho dia kena toras nidak danahon saya pargugui jala azari manasida manugunugu dak danahot tuho asarap nasida taruli dia ka artani harajomu. Amin. Jongjong mahita sudilos marede mahita. Allah
Ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, do nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami, pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasiak kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portivion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni silehol-lehom mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say sauk malomoni roham di banotongaon songon na di banwa gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasat dame, jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaorkon madamena tutodim.